Ыраас уунан хааччылыы нэһилиэнньэ тыын боппуруостарыттан биирдэстэрэ Ньурба улууһугар ууну ыраастыыр станциялар сыыйа үлэҕэ киирэллэр салгыы биһиги Ньурбатааҕы корреспондеммыт Лина Семенова. Уу олох төрдө. Хайа да улахан мунньах бэбиэскэтигэр турар сүрүн боппуруостартан биирдэстэринэн нэһилиэнньэни ыраас уунан хааччыйыы буолар. Онон бу өттүгэр сыллата үгүс өрүттээх үлэ ыытыллан, үп көрүллэн, ууну ыраастыыр станциялар арыллалларыгар болҕомто ууруллар. Кыамталарыттан хитрый кыамталар хаамы кыамталар таҕыстахтарына биһи бу Октябрьский нэһилиэк энергетик кварталы икки эҥэлэйэн ыраас уунан хааччыы боппуруоһун быһаарыахтаахпыт. Билигин тэҥҥэ өссө хэттэ нэһилиэккэ үлэлэр тутуу үлэлэрэ бүтэн эрэллэр, сыахтар сыахтар кэннэрэ. Саҥарыллыбыт ууну ыраастыыр «Кристалл» тэрилтэ салайааччыта Александр Борисов Балайда уһун кэмҥэ Ньурбатааҕы хомунаалынай ситим диэн салайар хампаанньа дириэктэринэн үлэлээбит буолан, нэһилиэнньэни ыраас иһэр уунан хааччыйыы кыһалҕатын чопчу билэр киһинэн сыаналанар. Алроса линиятынан ылан биэрбиттэр. Администрациялар дьиэтин тутан, оборудованиетын аҕалан, установкалаан, пусконаладкатын ыытан үлэҕэ киллэрдибит. Станцияны арыйыах иннинэ маҥнай проба ылан Владимир куоракка ыытан лабораторнай чинчийиини оҥотторон, чопчу иһэн олорор Бүлүүбүт уутун ыраастыырга туһуламмыт фильтрдэр ситимнэрин кылгас кэм иһигэр аҕалан туруоран, олохтоохтору ыраас уунан хааччыйа олороллор. Ньурба иһигэр өссө биир станция соторутааҕыта арыллан, скважинаттан хачайданар ууну ыраастаан, энергетик кварталын олохтоохторугар тириэрдэр. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.